Hazani tahutai buhuksong norokno jotono adibor kahamni khaksangma te hambaya pharai noroni bwskango thaisa thaini ang tini kok sana bagai social media o ma phaika ingkai balai kheno kha dumani kha tongthogya kha samani kok tini ang sadharon kaisa civil society kaisa common boronggai সাধারণ বরংনি থানে কাম খাইনে হনে অংখरै আনি সাকাও মিডিয়া তেইনি নিকো কাইসা কইসো পলিটিক্যাল পার্টি নি মাফিয়া গ্যাং রক সব সময়ন বরক আনি সামুনো কেবেঙ্গি দङ দেরারনানি সিকরি সকর বুনা তকনা আমহাইকে বরক সব সময়ন নাঙ্গি দংমানি সালসা কেবেঙ্গি সালনैनि बिसिं सालसा केबेंया बरक ani ugulogo nangai tongo salsa kebengya ani ugulogo kisuta mafia tei kisuta media mafia tei kisu political party rok borok ani ugulogo 24 hour nangai tongmani borok no nugo ingka ang sadharon borok common man ang kuno political person politics ni borok buya tangai ano ani ugulogo asakai borok nangkha ang siya জনগণ সাইমানাই কাইসা সামুং খাইনানি সামুং খাইনানি টাইম নাংবলে মাই মাইরাংসা খুরিখাই আবনো খপসা বাই মাইরাংসা মাইলে দাইমেয়া याक मसमसा काइसे माइरांनि माइनो जोंमा पाइरिउ ने बाहायखाय नरक आसक किसाफान को सामुं खाइना रिया आनो केबें मां दं बलाइखानो खादुमानि बलाइखानो बखा दं थगिया तिनि आं आनि बररक सारा तिरपा गनांगै दै गरै नक गरै मासाया मानंया अबहाय इंगै दङ ओंखाय तिनि आनि साइतक मुंबाय आं बंनो बाहायके मकल फुनुंनानि बेबसा खायनानि लामा फुनुंनानि किसा मिसा सुबाय बरंनि बेसिक राइट्स बेसिक रिक्वायरमेन्ट न बंनि साखावो रिरिनानि आमन बागै बाहायके जों फुल एज ए होल त्रिपुरासा 15 लाख सोसाइटी न आं किसा मिसा ani phanbai ani chok teiखे bongno elevate khlainani thangai tongmani jorao tini asaka kebengmung aboni bagino balaikano kha dukuman kha miani je incident mia 9 jona hankai borok sakao tei bad baki 20-30 jona hankai tolao bongni gunda mafia ka team phaika borok buna tokna ano buna toknan bagino phaimani ingkai sini team tongslapka ingkai sini police rok phaika kok kahamgeno peaceful to kok salaika ingkai o je cherai rok phaine rok ingkai borok balaikano bagrumui tongo mane asakai boroni kuno self respect kre okarono respect kre tei borok okarono kok nama kre kok borok kajang kok sanane kuno lama kre amohai unethical unelement borok mia je borok sano akromon khaina phaine rok gai tirpa hastini joto lokorokno koyo joto no peaceful maintain khai tongdi tiprasa thangsanai tiprasa no jidongnai sini buskango sini shotrule sini khangrai roksei sini shotru sung tiprasa kisingo mo haikai samung kebo phano khaimia party sara society o kebo phan samung khaimia amohai kono constitution kono article to tong indian constitution to tong je sadharon borok bo khoroksa saisung borok bo ongkhoroi social system ongkhoroi samung tangmaya amohai constitution to tong indian constitution ang nugya kho phiaba tini tiprasa ni bisingono tiprasa ngai ang khoroksa social system o samung tangthani ani thane fake allegation ani uporo fake allegation ano ani samung bondo khaine bagai phayo domki homki amohai phayo ani kwbangma public rokno henosta penosta khlai butok khlaio tei kwbangma jaga ani angbai je samung khaina jongno attack amohai je social system asaka hamya aborno jong thik khainan bagai masai tolainai buskango election tebo gunda mafia unethical element rok boroni tomung tebo kotor khai nukjaknai
gabon bagai tiprasa sara tirpani tiprasa joton hojak tongdi kaham kereng tongdi sakham tongdi mokol khlogui tongdi tei bkhabo wansukdi sing tamo khainai 76 bosoro tirpra hao sing tirpra je government ni je tribunal tei nini political party ni je phandrok sing yasak sokmai ani ngai tini sini birman kamajak tini sini pokopalo birman nangjak 76 bosoro sing communal phaisinggi thang tongmani kok gabono oroni hoite sing bahaike yoknani aboni kaida hoise ang samung tang tongmani gano poro kaisa attack kasumani kebing mani kuplo ngai joto tibra saruno koinai kamirogo omohai unethical element hamia samung tangnai buino derare nai buini property damage khainai lutpat khainai amohai bororokno sing bising list makarinai sing borokno list karibui peacefully bongno sing bujoknai erpore peacefully bujogoi borok mania hingga sing bongni uporo sing sadharon jonogon sing action mananai abohai hingkai sing jotono alert ma tongnai tirpahani joto lukurok sing thanjam ma tongnai sing nugui tongo 76 bosor romoi tirpahao mungsangya tini bo koto সরকার থাও কত সরকার ফে বুরুং নেতা মন্ত্রী চালায়ো লামানি রাং চালায়ো পারানি রেগানি রাং চালায়ো আমো হাইকাই নকনি লেট্রিননি রাং চালায়ো বরিসুক বুরানি পেনশননি রাং চালায়ো মংসা ডেভেলপমেন্ট কरै তৈ কरै নক কरै হুক কरै মাই কरै বাগান কरै জাগা কरै হাও মংসাংয়া তিনি bo koto সরকার থাও কত সরকার ফে বুরুং নেতা মন্ত্রী চালায়ো লামানি রাং চালায়ো পারানি রেগানি রাং চালায়ো আমো হাইকাই নকনি লেট্রিননি রাং চালায়ো বরিসুক বুরানি পেনশননি রাং চালায়ো মংসা ডেভেলপমেন্ট কरै তৈ কरै নক কरै হুক কरै মাই কरै বাগান কरै জাগা কरै বাই বুলাইনানি kaisa lama ngai tongo tei eko school kरै serarok ma poria nai pedi norok mononi simi sibari je lama o ar lama rombe kanjanpur jorok phainai pedi serai busa itokrupjak ma poria irni phadali baise borok toroi tongo nai din norok kebo khairok na kरै aboro no kebo news ti sanai bo kरै masaya manengya tei kosok mat nung tomar aboro kebo news ti sama kरै bisojini boro samung hamya abono rotugoi kaisa kari hoi bono tokrumnani bono social media hamya sanamnani abo simide norokni samung ba tebo kaham samung tongmule bisojini 20 ta bosoro bini samung busuk bini size busuk bisojit busuk develop khaipaika wall ni kwbangma jagao bisojini samurok tamo aboro rotugdi norok tamo abo hamyao sini internal matter big busai walai mani kani kazara norok plum khai bihingni dige ba busai dige khanangai tebo dorbar kazari bihik busai kaglan pala haike khaidong manorok abo bamte sing tongbole buini no nukhungo hor phanangnai sing labor nai tongo ekma singkha sini timing o sing kok salaijak sing bong bairang relainai relainai sini date mote sing auto relainai nalainai abo sini internet matter aro kani kazara norok tamni kebengba awan bagino buskang saldogo norno koyo amo hai kebeng mungrokta phaidi norok sabo ba norok bo kaisa organization ang bo kaisa organization abon bagino jotono peaceful maintain khaima tongnai norok bo independently samung khaima kai ang bo independent samung khaima noroni ko lamo ang thangya norno kasuya norok bo an lamo ta phaidi anata kasudi abon bagino ang to kaisa common person common people ang kaisa political person buya ga boy no koy busang salroga am hai kai kasuo hom kiriwo dom kiriwo buna tokna sigri sokro khai kai sing tibrasal lo bahya kai man sinai noro gundani society simi se tong sinai baki 15 lok borok khai chaya nang ya kari je thibai sinai abode nai sing buini yak ni se yok na nang tabo sing thanjang gai buini yak go sing klai tong mani aroni hoite se sing yok na ni bagai wansuk thai
tei mungsaya sini lama sini nahar mungto buini yakni yognani abono systematically जों road khlaising borno elevate khaina nangnai abo kono party ba political system bai thangai जों yognani kono lama kroi buskango te discussion nangnai norok jotono kaham krang dori tirba hasteni joto lokoro noroni bagi shuribo joto kaham krang dondi jara tini hamya saya usringkholong tonai borok kahamung thong bongni bobishot tongo bobishot te kahamungai borok kahamungai busai borok common borok bai baksa hasi kusike samung tangmonat bagai te masaya manninge borok ni bagi bo ang suribo ang samung bo tangi thang tongo teruk teruk salja bai joto samung ang saisung tangmaya gobongmo financial problem crisis tong abonorok imagine khaine de ang saisung borok baba hai samung tangi to enga abo bagino norono joto no hambaya paro khakchang di khalok di wansugui Dr. Bishojini kokbai tirpro haste ganangai lukorok khakchangma tondi samung teruk teruk जों jotono yak bak sakai yak romlai samung tangnai te जों obohai unethical somaj hamya te buibai soprop jagai tongmani buibai kasik jagai tongmani a jagani जों yakna bagai yoknan bagai jotono phan thonai जों himlainai hinai kok sawaino jotono khulumka